haffi link dem fi get it. A white, listen to mi, a white people him hustle. Him know weh di white stuff deh. Such man, yuh hear? Good morning to everyone. Sweet top girl, good morning. Such man, a white people him deal wid, man. Him know weh it deh, man. Everything. That's why Brit wants to be there. That's why Brit is interested in him. A nuh love. Addiction mek Brit deh deh so. Let mi tell yuh straight up. When yuh observe, yuh notice seh such man a try mek it look like love, but really and truly, Brit is just there anticipating because Brit know seh she can get weh she really want from him. Alright, unu see di video, di night weh dem go out, Brit go out normal and come in, stay so a walk like a zombie. Yes, cause him do it too. Him do it too. A tell Brit, a tell unu something, yuh know. Him do it too. But guess what? Fi him brain strong, stronger than Brit, Brit brain cyaan manage dem things deh. Di night when time dem go out a party, Brit go out normal and come in. A never drunk. A never drunk. My spirit never tek to him. Exactly, Elliot. Let mi tell yuh. Mi did think a drunk Brit drunk, yuh know, when time mi see she a go up pon di bed. But a now mi realize seh a under di white lady. A di white lady a do her so. And then guess what? Yuh see under di medication weh dem have her pon fi her head and a tek drugs, a so she a go move. She a go move like a zombie, slow. Who dat? Who? A wah gwaan? Mi deh pon mi live, bro. Jordan. Jordan. Country a shout yuh yah so. Country a shout yuh yah so. Country. Big up from Portmore. Big up yuhself. Listen to mi, guys. Brittany need fi come off a drugs. And di family, yuh know weh mi like wid di family? When mi see di family a monitor her, cause dem nuh want she go back pon drugs. And di family never tell mi no lie. Di mother never tell mi no lie. A drugs mek she reach a hospital. A drugs she a tek and it a mash up her head. So a nuh seh, yo, a di family dem do nothing or lick her chip. Mi nuh know if dem, well, spiritually, people wi do her things cause she been a mek money pon TikTok, but Brittany addicted to drugs, bro. And that is just the underlying issue right now. She is addicted to drugs, and it's going to take a lot fi she come off. It a go tek whole heap. Listen, yuh see such man, only God can help her. But she nuh want no God. Mi think seh Brittany woulda come out a hospital and gone a church and gone gi dem life to God and turn round dem life. Brittany nuh want no God. Brittany want drugs. Brittany want di hype life. Brittany want everything that is not healthy for her. Look weh she go. Look weh she gone. Right back a square one, Brittany gone. Right back a square one. If yuh nuh see dat, yuh need glasses. Right back a square one. It's like, at this point, mi a be truthful. At this point, Zozo nuh like mi, but I have nothing against him, but mi a talk di truth. At this point, Zozo have nothing to do with Brittany. Brittany doesn't care for herself, and if sick nuh care, doctor nuh care. She don't care. So yuh have to lower her, mek she be, mek she chip up, mek she drop, buss up her head, mek she be. She do not care. I was told that by her mother that she don't care, and it's very hard to get Brittany to do the right thing. And if you notice, as she come out a hospital weh she gone, straight back inna di same environment. Yuh know wah stun mi? Mek mi tell yuh what stun mi wid Brittany. When mi see Brittany gone a party, dat shock mi. Not even when she go back to Zozo, dat nuh shock mi, cause mi know seh she a go go back because a di slack life. But when mi see she gone a party, just coming from hospital, still on medication, still on recovery, you're not recovered yet properly, and yuh gone a party. Dat shock mi, dat stun mi, cause mi a seh, yo, dis girl nah learn. Di drinking with meds not good. If a did just drink she a drink, but she a tek di white lady too. She's taking the white lady. Zozo never want, mek mi tell yuh, God have a way of revealing things. Zozo never want her fi seh nothing bout dem ting deh pon live. And yuh see weh God do? God reveal it to everybody what is taking place. And God mek it come out a di person mouth. She ask fi coke. Hearing it from her mouth, yuh know what time. Of course, di man a go shock, cause him neva want her fi a seh dem tings deh. And mi can tell yuh, mi nuh see di live, yuh know, but mi can tell yuh how it happen and how it went down. I bet yuh seh him never did a expect it. Him never did a expect Brittany fi seh she want some coke. Hold on, guys. Mi want unu share di screen recording to mi. Cause mi know dat deh pon screen recording. Cause mi know seh a him, she ask him fi it, or she tell him seh she want some coke. He was shocked. Hold on. Guys, weh Brittany do? Him laugh it off. Or him did a act normal. Zozo know seh him a di supplier fi Brittany drugs. He knows that. But him haffi laugh it off. She said she wants it for her birthday. Hey, let me tell you. Let me tell you. He was not upset. Him not upset on the camera. Off the camera, he is. Cause him get exposed. Father, let me tell you. Yuh name God fi a reason. Yuh name God fi a reason. Him get exposed. God expose dem. Fi all a di people dem weh cuss mi, how unu feel inna unu self? But mi forgive unu. Every one a unu weh cuss mi, mi forgive unu, cause mi cyaan hate people. Yuh understand? Cause some a unu are just misleaded. Yuh understand? Some a unu is really naive. So anything weh unu see pon social media, unu quick fi grab up and believe. He told her not understand his watch. Yes, he says on his live yesterday he is taking her home. She a tek coke long time. Long time. Listen, Brittany a cokehead long time. A nuh now. Let me tell you, long time. A just seh Brittany head cyaan manage it. Brittany have friends weh tek it. Nuff TikToker weh tek it. Weh she and dem a friend, but she, Brittany head cyaan manage drugs. No form a drugs. She head light. Bad. I watch it and it was not even funny. So a now him ready, a now him ready fi go dash back Brittany pon di parents dem. Di last time, let mi tell unu, di last time when Brittany get sick, a dat di man a gi Brittany. Di whole a dem know seh a dat Brittany deh pon. Di white lady. So when mi come and a tell unu seh di nigga did a gi di girl, a buy, nuh gi. Brittany, him a buy it, give her. Real talk, you was so right. Listen, Brittany a big woman. Brittany a big woman. Brittany nah listen to her mother. Brittany nah listen to her family dem. Brittany want some bad company. Notice. Yuh see any man weh Brittany have, a go lef her. Any good man, cause she addicted to drugs. And that is the, Brittany nuh have a mental illness. Brittany a cause herself to be sick mentally. She don't have a mental illness. A di drugs a cause dat. And if she nuh stop tek it, she's going to go further in a mental illness. Let mi tell yuh straight. And she nah listen. And these people, but yuh know wah mi realize wid dem people, ah? Dem nuh listen to positive people, people weh can help yuh. Dem listen to some idiot weh a go mek dem go further inna di problem. Nobody nah tell Brittany seh, "Brittany, listen, you need to stop taking those things. Those things are not healthy for you." Not even her gifters dem or di people dem weh a support dem. Whole a unu fi come together and tell her seh, "Brittany, that is not healthy for you. It a go ruin your life." And it already start to. A nuh him a carry, di mother call on live for him to take her home. The mother talking to Brit on live and told Zozo she needs to rest. Alright, di mother realize seh Brittany a tek drugs back. So di mother call Zozo. Mi nuh know how di mother know seh Brittany a tek back drugs, but di mother call Zozo and seh, "Bring home mi pickney." Though Zozo cyaan monitor Brit. Alright, mek mi tell yuh. Mek mi tell yuh weh mi think a reach Zozo. Zozo inna a sticky spot. Bad to bad, him might nah no manners and gwaan gwaan pon di app, but mi nuh see no evil inna him. Mi a go be honest. Mi nuh see no evil inna Zozo heart. Mi nuh see no bad mind inna him. Mi nuh see dem things deh. Yuh understand? So mi a tell yuh di spot weh mi think Zozo inna wid Brittany. And it's difficult, bro, 'cause di man have a girlfriend weh have a addiction. Brit said she don't want to go home because round Zozo she can do what she want. If she go home, none a her family dem nah go buy no drugs come gi her. That is why she nuh waan go home. And when she go home, she a go come pon TikTok and mek it look like, oh, she a stressed out and she a flip out and she a lose it 'cause her family dem a attack her. A just drugs she want, bro. A just di drugs. It's hard for the family to control her. Yes, being an addict is not easy. The body craves for it. So now mi a tell yuh seh, Brit, when Brit want di coke, Brit lick down him, anybody inna yuh house. When Brit want di drugs, Brit start war off everybody and mek problem and contention wid people a road too. Tell mi, a tell yuh, when Brit get di coke and she cyaan manage it, a worse a problem. So it's just not healthy for her. Yuh understand? It is just not healthy. But Zozo, don't get it wrong, guys. Zozo is not a bad person to her. He's not a bad person. But Zozo, him weak, is probably him weak to her or him fraid a Brit. Yuh understand? So when Brit stay so and seh, "Zozo, mi want this, mi want that," him just go get it. Mi a wonder. Yuh understand? Mi a wonder if a dat. Yeah, mi know seh dem want gift her and dem want ensure seh she alright, and mi nuh have no problem wid dat, but mi feel like di gifting money over di years supply Brit addiction dem. Mi feel like a di gifting money over di years supply di addiction dem. No joke. So, Zozo believe seh him haffi have Brit fi mek money offa TikTok, else him a go dead out slowly pon di app. So that's why him want Brit fi deh round him. Yuh understand? Him want fi, yuh know, like Jayden and Fabi relationship saga, a so him want do it. Him want come pon di app, do him likkle relationship ting and mek him money, but bwoy, Zozo, di girl addicted to dem tings deh. Yuh haffi, and if yuh a tek it too, stop. Mi nah seh yuh a tek it, yuh know, Zozo. Mi seh if yuh a tek it too, stop. 'Cause Brit wouldn't want deh round yuh. A one ting mi know wid cokehead. Yuh see people weh a cokehead, dem hang round cokehead. Dem hang round either who weh a sell it or who weh a tek it too. She needs something, someone to care for her where they can buy and pay her bills. Brit want somebody weh fi tek care a her. Like she's a baby, weh she can just go live her life. A so people weh have addiction think, yuh know. Dem go round people weh willing fi clean up after dem mess. Bredda, if Brit nah listen, then she a go right. Mek mi tell yuh, mi nah wish it pon Brit, but Brit a head right back up a di hospital. Brit a head right back up a di hospital. If Brit don't listen, if Brit don't try fi change her life, she need fi go a rehab. Di last time her mother tell mi seh she go a rehab and she run out a di rehab. She escape from rehab. Yuh understand? She need fi go back a rehab, bro. I think di last time inna 2021, she did, yuh see how far, yuh see how long Brit a tek, di white lady? Yuh see how long Brit a tek coke? Brit a tek coke from dat time. Guys, everybody type F1. Everybody type F1. Everybody, F1. Real talk, rehab don't help unless she wants it herself. So what was that all along? Yes, guys, it's sad, yuh know, but Brit seriously hook on drugs. Seriously hooked. Yuh understand? And mi memba clearly di night when mi tell unu pon mi life seh Brit a tek coke. And I felt it in my spirit that she is taking coke before it was told to me. Before it was told to me, and it was told to me by somebody closer. Brit coming from lady of the night job, maybe she started then. A whole heap a woman out deh, yuh know, weh inna dem world deh, yuh know, tek dem sitten deh, yuh know, dem go round certain company, yuh know, and di company weh dem go round a do it, yuh know, dem deh wid certain man weh sell it, yuh know, dem deh wid certain man weh tek it and sell it, yuh know. So dem end up try it, yuh know. Mek mi teach yuh something. A man weh smoke weed, when yuh a par wid him, weh him a go do? Mek mi ask, mek mi see if nobody smart yah so. A man weh smoke marijuana, when yuh a par wid him and yuh nuh smoke marijuana, weh him a go do? Him a go introduce yuh to marijuana and tell yuh seh fi try it. A di same ting if yuh have a linky or a parry weh tek coke or sell coke. Weh yuh think dat linky or parry a go do? Dat linky or parry a go try tell yuh seh yuh fi tek it or yuh fi come try sell it. Mi a tell yuh, bro. So a dat reach Brit. Yuh see di life weh Brit did a run down? A God, hey, mek mi tell yuh, yuh see, people nuh understand di devil, yuh know. Di devil allow yuh fi deh over fi him side and mek yuh feel like a peace and safety when a sudden destruction. A so di devil work. That's how di devil work. When yuh deh over di devil playpen a ramp ramp and think seh, oh, di devil favour yuh or di devil nuh see yuh. A sudden destruction, man. Already di devil nuh ready fi yuh yet. Di life weh Brittany Goff did a live was not a good life. Nothing good coulda come from it. Nothing good coulda come from it. Even if she obtain di world, people believe seh true success is yuh house, car and land and some money put down inna yuh account. True success is not that. True success is your peace. If you're not at peace, then you have nothing. And that is what happened to Brit. She got TikTok, she got hundred thousands of people a gi fi har. So, right now, anyweh di money turn, a drugs di money a go buy. She gave Shay 500 for fare and 500 for herself. Anyweh, anyweh di money go, a drugs it a go buy. Mek mi tell unu straight, real talk, a lie seh Zozo a ask about no 2 million. Oh. Anyweh di money deh go, anyweh di money, dem get money, a drugs it a go buy. Mek mi tell unu straight. And finance fool fool life. It's true, I was watching it. Di other day, mi turn to somebody and seh mi just a watch dis play out, 'cause it's going to play out. It's going to play out. And Zozo, mi nuh have nothing against yuh, but yuh coulda convince mi seh yuh dat, seh yuh real. 'Cause mi done see it seh yuh nuh so real. Zozo love di money. Zozo love di money more than how him love Brit. Mek mi tell yuh. Yuh see, inna di state weh Brit deh, Brit is a burden to many people, yuh know. If a dollar never deh deh fi Brit get right now, if Zozo couldn't collect a dollar, Zozo wouldn't be here doing this. Mi a tell yuh dat. Him woulda gone bout him business just like di other man dem. It's just seh di other man dem weh did deh wid Brit, they chose not to exploit her. Yuh understand? But Zozo see seh him can mek money offa her. And all Brit want a likkle coke. So why not? A dat him a seh, yuh know. The baptism was great. It went great. It's posted on my page. So yuh can go up on my page and see. Zozo just a try mek a food. But, yuh know, over time, when him build up himself properly and him platform big enough weh him have enough people a support him, him a go up on him own. I see it. Congrats to you, your new life. Thank you so much. Thank you, Top Girl. They were on live and Brit mom called and asked Zozo to take her home and leave her. Thank you so much for the money gun. I appreciate it. Zozo is a big user. She needs to pray for divine intervention. Nothing for God is impossible. Nothing nuh impossible. If God look pon mi, look how God tek mi. Look pon mi. And now mi proud fi seh I am a Christian and I have been reborn. Mi just nuh filled with the Holy Spirit, but it's going to happen. It's going to happen. It's going to happen. But God tek mi. Sometime a just stubbornness, yuh know, 'cause see it deh. Mi at peace. Yuh can't even see it. Yuh nuh see it pon mi face. Mi nuh look different to unu. Mi nuh look different to unu. Yuh see seh mi at peace now. Only in Christ yuh can find peace. Believe it, only in Christ yuh can find true peace and true love. Him seh, "Seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added." And a dat mi do. Mi did short a one wife, now mi know seh God a prepare dat. 'Cause mi seek him first. Sometime wi just too disobedient. Pray for the Holy Spirit, God will fill you. True. True, sweet pie. Bwoy. Mi nuh like see people go through pain and agony, yuh know, but a wi cause dis pon wiself. Zozo won't have a platform. He curse gifters for not giving them money after Donia gift a lion. Guys, let mi tell yuh, mi wish dem all di best. Mi wish Zozo, mi wish Brittany all di best, but mi speak my truth and it come to pass. Mi speak a lot a things on TikTok and it come to pass, but a lot a people nah go be man enough fi come and seh, "Real talk, yuh know, you were right." A lot a people nah go come and seh, "Bro, we apologize for that, bro. We did wrong, you did right." Nothing nuh wrong with that, yuh know. There's no shame in apologizing, yuh know. So a lot a people dem woulda rather nuh come over here. But yuh see, if dem did get di wrong interpretation a weh mi a seh, dem woulda come pack up over mi live and a come disrespect mi and a come do, seh all type a bad things. When I was just speaking the truth. Bro, I want for you now to come and teach your new way and bring others to Christ. Yes. Yes, but if dem nuh want God, yuh cyaan tek up God gi dem. Let mi tell yuh dis. Yuh see who weh sincerely deh pon TikTok a teach bout Christ. Mi always a teach bout Christ. A matter of fact, mek mi go back. Mi go back. Sweet Pie, anybody yah so know mi long enough.